Ullut qulit qaangiuppata Arctic Winter Games aallartittussaavoq. Tamanna pillugu pulaartussagut aajuku isereernikuupput. Tikilluaritsi. Kujataani toqqaannartumik aamma tusagaqarumaarpugut. Tamatumuunakkut nannut pinnagit umimmaalli pillugit. Qaammatip tulliata naanerani poorskikkertussaavoq. Poorskikkerpaluttunik qilanaartuusiilaarumaarpugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartugut siulliit, tassa timersornerup silarsuaninngaanniit aallartittussaavugut. Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi peqataasussaavusi, ila uku aamma aallaqqataasussat. Tassaasullu Aviana Benjaminsen, illit sisoraaserluni oqilaniunnermi peqataasussaavutit. Nivi Geisler sungiusaasuuvutit. Illit GEF-imi allattuuneruvutit, Jonas Jensen, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Immaqa siullermik apeqqutigilaarukku, Joona, Arctic Winter Gamesimut qanoq piareersimatigivisi? Tassa piareersimaqqissaarpugut, sapaatip akunninnanngorpoq aallarnissarput, taamaattumik piareersaatigut ukiut kingulliit marluk piareersarnikuusagut massakkut naammassilluinnarnikuupput, taamaallaat immaqa ukua atisat kingulliit timersortartut aanissaat ulluni tulliuttuni aallaqattaartussaapput, tassa taakkua tiguneqarpat tassa sisamanngorpat, imaluunniit pingasunngorpat, sisamanngorpat, tallimanngorpallu angalasussat tassa taakkuinnanngussapput, tassa immaqa tulliuttut taava unammersuarnerma apuukkiartornissarput, tassa taanna piareersimatigaagut. Ajunaralaaq. Ja. Immaqa ingerlaqqippallaannginnitsinni, Arctic Winter Gamesi illit qanoq suunera nassuiaatigisinnaaviuk? Tassa Arctic Winter Gamesi inuusuttut Issittormiut, Alaska, Canada, Kalaallit Nunaat, Saami, taama siornatigut Ruslandiminngaanniit peqataasartoqarnikuuvoq. Taakkua tassa inuusuttut, inuusuttuaqqallu kiisalu aamma timersuutini ilaanni inersimasut taakkua timersuutini assigiinngitsunik unammiuaartarnerat. Taanna 1972-imi oqqooqaat aallartinnikuuvoq, tassa nunatsinni ukiut marlukkaarlugit peqataaffigisartakkatta ilaat. Imaat ukioq kingulleq aamma Arctic Winter Gamesertoqarpoq. Ukioq mannalu aamma Arctic Winter Gamesertoqalerluni. Ukiut tamaasa ingerlasarpa? Naa, tassa ukiut marlukkaartarpoq. Siorna 2022 pisussaagalugu ukiumi ataatsimi aamma kinguartinnikuugami, taamaattumik ukiut massakkut siornermi ukioq mannalu tulleriinnikuupput, aamma taanna assigiinngitsutigut unammillernartoqalaarnikuujussuuvoq uagut nunatsinninngaanniit kisianni aamma Arctic Winter Gamesimi aaqqissuisuni. Kisianni tassa corona peqqutaalluni taanna taamatut inissittoornikuuvoq, kisianni tassa ukioq manna pereerpat taava tullissaa ukiut marluk qaangiuppata nalinginnaasumik ingerlaqqilissaaq. Aa, okay. Imaat, Aviana, illimmi sunartaa pissanganarneq paaseriviuk Arctic Winter Gamesernissarnut? Immaqa unammisassakka imaluunniit soorlu aallaleraanni taanna soorlu pissanganeq taannartaa immaqa. Nivi, tassa Avianamut sungiusaasuuvutit, arfiniliullutit aallartussaapput maanngaanniit. Taakku qanoq piareersimatigippat? Piareersimasorujussuorpasipput, sungiusarluarnikuupput, malinnaalligalugit aamma nuannertorujussuuvoq. Taava tassami misigisassartik misigissavaat, qilanaaqatigivakka. Ja. Joona, tassa unammiffissaa ilissi tikereernikuuarsi. Unammiffissaamita qanoq ippa? Tassa nuannerunartorujussuupput aamma una Matsu imaluunniit Palmeri taavalu Valisa illoqarfeeraannguit marluk taakkua qaqqarsuup killinnguaniikkamik taava Alaskami ila. Alaskami suu. Aap. Taava sisorarfissaat ukua nuannerunartorujussuuvoq aamma taavaniikkatta paasivarput aamma siornatigut soorlu World Cupimi aamma atorneqarnikuusimasoq, tassa nunarsuarmiut sisorartartut pitsaanerpaat akornanni unammiuaarnartut aamma atorfiunikuusoq. Taanna ingerlaarfigisussaavaat qaqqarsuup killinnguaasaani, ima qaqqarsuup aallartiffiani orpippassuarniittussaapput, nuannerunartorujussuupput. Aamma timersuutit allattoqqaarsaatigigaanni aamma timersortarfiit sungiusimariikkagut siornatigut AWG-ertarnitsinni immaqa ilisarnartut taakkua ammavatigisigalugit timersortartut aamma unammiuaartussaassapput. Yes. Tassa unammiffissarsi oqaluttuarivaa qanoq innersoq. Illit qanoq ippit? Qilanaarpunga aallarnissatsinnut. Aamma qilanaarpunga løjpemik misilinnissaasoq ingerlaarnissaq unamminissarlu. Taamatut illit sungiusaasutut angalaqataanissannut suunuku ataqatigiissagassaasut? Tassa. Imaluunniit suna pingaartinnippavisiuk aallarnissaata tungaanut maannamiit? Tassa sungiusarnerat taava maannakkuminngaanniit sungiusarnera appariartussaaq unammeqattaarnissaminnut ima piareersarniassammat. Taavalu aallarnissaata tungaanut sinilluarnissaq qasueqqallutik angalaniassammata. Arlaatigut, nerisaatigut imaluunniit ullormut rytme imaluunniit qanoq ullormut ingerlariaasaatigut arlaannik skemaqartippisigit? Maleruagassannguanilluunniit. Imaattoq kisimi sungiusarnissaanut siunnersuutinik pinikuupput ullormut suut sungiusassaneraat ima sapaatip akunnerani aallarnissaata, imaluunniit unamminissaata tungaanut programmeqarput. Taava aamma eqqaatinnikuuagut sinik pisariaqartoq nerilluarnissarlu. Taavalu timertik tusarnaarluassagaat qasoqqagaangamik aamma pausilaartassasut. Taakku malippigit? Ullut tamangajaasa trænertarpunga tallimanngorneq minillugu. Taavalu unnukkut innajaartarlungalu nerilluartarpunga. Uterfigeqqilerpassi ilanngutassiannguamik takusaqalaassagatta. Tassa oqareernertut, tassa Arctic Winter Games ullut qulit qaangiuppata Alaskami aallartittussaavoq. Taamanikkussamut kalaallit timersuutit peqataaffigisassaat suussanersut takusaqarfigilaariartigit. Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games nunatsinneersut timersuutinik assigiinngitsunik tallimani peqataaffigissavaat. Taakkulu saniatigut kulturimik suliallit takutitsiartortussaallutik. Ammaanersiorneq sapaat marsip ulluisa qulingat pereerpat unammisaqattaarnerit ataasinngornermiit tulleriiaalerumaarput. Timersuutini assigiinngitsuni ullut unammiffiusut tamakkiallugit uiminnatsitsisoqartarumaarpoq. Suloqartartulli unamminerit aallarniutaasut tamatumalu kingorna uiminnanniunnernut ingerlaqqinniunnerit aqqusaareerunikkit uiminnanniunnerni unammiumaarput. Pingasuunnaavugut ila maannakkut soorlu. Ingerlalluarunarput aajunalu Martin Møller apuukkiartortoq. Timersuut sisoraatinikut qilaniunneq siornatigut nunatsinneersut soorlu uani 1996-imi Alaskami angusarissaarutigilluartagaat 2023-mi Arctic Winter Gamesimi kalaallit peqataaffiginngilaat. Taamaattorli timersuutini allani kalaallit 2023-mi angusarissaaqaat. Sisoraatinik oqilaniunnermi maannamuugallartoq kalaallit uiminnattaavannik kingulliugallartoq 2018-imi Bjarne Hansenip pissarsiarivaa. Then Team Greenland. Iligiikkaarluni timersuutit arlallit aammalu ataasiuttarissat ukioq manna kalaallit Arctic Winter Gamesimi peqataaffigissanngilaat. Timersuutit kalaallit peqataaffigisassaat tassaapput Arctic Sports. Iluatsillugu 1 meter 77. Dini Games. Sisoraaserluni oqilaniunneq, suloqarneq aamma snowboard. KNR TV tamatumuuna toqqaannartumik unammisunit aallakaatitsissanngilaq. Immiuteriikkalli angerlamut apuutereernermi aallakaatinneqarumaarlutik. Nivi, imaat Alaskamukarussi, suumitaavaat unammisutaaniartut sisorarnermi? Ja, ujakkaartartut sisamariaq unammissapput, tassa naattoq, sprinti. Ukiut apeqqutaallutik takissusaat aamma assigiinngilaarput, 600, 800 meteri. Taava naannerulaartoq 5 kilometeriugunarpoq, taavalu takinerulaartoq 7,5 kilometeri. Taavalu stafetti 3 gange 3 kilometeri. Tassa inuit pingasuussapput, tamarmik 3 kilometerissapput. Taava illit aamma taakku tamaasa unammeqataaffigissavigit? Imaat, Juna, angalasussat, soorlu Kalaallit Nunaat sinnerlugu angalasussat, qanoq ataatsimoortittarpisigit? Tassa siornatigut nammineq timmisartuuteq tassami Air Greenlandi atorlugu Kangerlussuarminngaanniit toqqaannartumik angalasarnikuuvugut, tassa ajoraluartumik ukioq manna taamatut angalassanngilagut, massakkut aqqutit nalinginnaasut atortussaavugut Nuummut Ilulissanullu ataatsimoorteriarlugit sinerissaminngaanneersut, taava Islandikkut Keflavikikkut angalaqatigissaagut, taava Keflavikimi ataatsimooriarluta Keflavikiminngaanniit ataatsimut Seattleikkoorluta Anchoragemi ingerlaartussaavugut, taamatut ataatsimoortussaavugut, taava Arctic Winter Gamesip nalaani timersuutikkaarlutik sumiffinni assigiinngitsunik najugaqartussaapput, assersuutigalugu soorlu ujakkaartartut atuarfimmeeqatigissapput, soorlu nukappiaqqat immikkut taava niviarsiaqqat immikkut kisianni atuarfiup iluani. Soorlu taamatut najugaqarfinniittartussaapput, taavalu aamma najugaqarfimminni naammanerisartussaallutik soorlu assigiinngitsutigut timersuutikkaarlutik ataatsimoorfeqartorujussuusussaassapput, aamma unammiffiit ukua venuesimik taasartaat timersortarfiit aamma taakkua soorlu timersuutinut ataatsimoorfiusut, assersuutigalugu soorlu immaqa Arctic Sportsertartut timersortarfimmi ataatsimeersassappat, soorlu taamatut ataatsimoortinneqartarput. Kisianni tassa kalaallit angalaneri immikkuullaarilaassaaq, ilai pingasunngorpat, sisamanngorpat tallimanngorpallu aallassapput, ilai Islandimi unnuissapput, taava ilai unnuinatik toqqaannarlutik tassa Anchoragemi apuunnissatut tungaanut ingerlaaqatigeersassaagut. Taanna immikkuullaarilaarpoq immaqa ukiut siuliini sanilliullugu. Pisariulaarniarpasippoq. Ja. Taavami qanoq peqataasussanut kajumissaarisarpisi? Tassa pingaartorujussuusarpoq ingammik nunarput qimallugu nunanallu angalanermi passi taanna nassartuartarnissaa taavalu paarilluartarnissaa, soorunami aamma angalanissami billetsit taakkua eqqaamaqqissaagassaapput, kisianni aamma atisat soorlu timersortartut nunatsinniittut atisat soorlu ukua tungaat taavalu aamma atorpakka ukua soorlu taamaattut nassarnissaat, kisianni aamma sungiusaasut taavalu uagut missionistaffisut taasartakkagut tassa timersuutinik assigiinngitsunik ikiortigut taakkua angalasunik ataqatigiissaarisarput taavalu attaveqaataallutik, assersuutigalugu soorlu ujakkaartartut ukua immikkut timersoqatigiit kattuffianninngaanniit qanoruna sullinneqartussaapput inummik ataatsimik, soorlu arlaatigut paasissutissiinerit uatsinninngaanniit imaluunniit illuatungaaninngaanniit taakkua ingerlateqqittartussaanngitsunik. Taamaattumik nakkutigineqaannaavittussaapput aqqutaat tamaat immikkut timersuutikkaarlutik. Illimmi aallarnissannut poortuivajaalereerpit? Suli immaqa aasiit aatsaat ullup kingorna aatsaat poortuilissi. Ja, Nivi, taamatut uku aallartussat, toqqartornialerassigit. Qanga taamatut piareersaallusi aallartippisi kikkut aallassanersut eqqarsaatigalugu? Tassa ukioq kingulleq GM-ertoqareerneqarata kingorna ataatsimiippugut, qaqillugulu Arctic Winter Gamesimi aallartitaqarniarluta. Taava kingorna ataatsimiikkatta GM-imi inernerit aallaavigalugit taavalu piumassusillit sungiusariartuaannartut, GM naagaanga uninnatik ingerlaqqiinnarlutik sungiusarnertik pimoorullugu. Taakkua takutitsisut piukkussimavagut ilaanissaanut. Ilaasussat killeqarpat? Soorlu massakkut arfiniliupput. Piumaffigineqarnikuuisi qassiussasoq imaluunniit qanoq pisarpa? Naa, taassuma langrendsudvalg iluani taanna aalajangerneqarpoq qassit peqataatinneqassanersut. Una pinerullugu stafettertoqartussaammat taava niviarsiaqqat pingasuusariaqarlutik, nukappiaqqat pingasut. Taava taanna pinerullugu arfinillit aalajangiussimavagut. Inatsiseqaraluarpoq Arctic Winter Gamesimi kisianni ukioqatigiiaanni pingasukkaarlutik. Taava imaappoq 18-iugunarpoq aallartissinnaagaluarpagut. Ja. Kakkaak grupperujussuit. Ja. Ja. Joona, tassa Arctic Winter Gamesip nalaani pisuni GAF-iminngaanniit qanoq malinnaatitsissamaarpisi Facebookikkut imaluunniit? Attaveqatigiinnermut suliaqartuarpugut marluk taakkua malinnaatitsisussaassappat kisianni imatut Facebookikkut soorunami assinik, soorlu stemningsbilledernik, taavalu immaqa soorlu assersuutigalugu timersortartut apersorneqarnerat assigiinngitsunik ilioraajumaarpugut kisianni inernerit angusat taakkua imatut sallaalliutigisassat imaluunniit Facebookikkut saqqummiuteqattaassanngilagut nittartagaqaramik Arctic Winter Gamesimi taassuma angusat sumi nassaarineqarsinnaanersut Facebookitsinni ilissavarput kisianni ukuunerussapput timersortartut sammillugit, sungiusaasut sammillugit, taava immaqa inuttut qanoq piareersarsimanerat taakkua sammilissavagut, taakkulu Facebookerput aqqutigalugu taavalu Instagrammerput aqqutigalugu ingerlatsisussaassaagut. Ja. Aviana, tassa eqqaareerpatit qaqugu sungiusartarnerlutit. Oqaluttuarilaarsinnaavigit suut qaqugukku qassinngornermi suut sungiusaatigisarnerlutit? Ima ataasinngornikkut soorlu uanga aldersgruppinni træneqataasarpunga. Ukioqatinni. Ukioqatinni træneqataasarpunga Nivi trænerisoralugu. Taava marlunngornikkut inersimasunut træneqataasarpunga klassiski. Taava pingasunngornikkut illup iluani styrketræningertarpugut cirka 1 time. Ima inersimasoqaraanni taava 2 timer. Taava sisamanngornikkut inersimasunut aamma ilaasarpunga sukuutserluta ilaatigut sukkallisartarpugut taavalu tekniktræningerluta imaluunniit soorlu takisuumik ingerlaarluta qummukajat soorlu ilinniarlutigit. Kakkaak. Taava trænernerpassuit. Taava qanoq sivisutigisumik Nivi trænererinikuuiuk? Immaqa ukiut qulaaluanngulerput. Assa. Ja, tassa aamma assi ingerlaarput nassiussasi sungiusarnisi. Qanoq ittarpa taamatut sungiusartarluni? Nuannertorujuuvoq. Soorlu ikakkaangatta nuannernerpaasarpoq. Nivi, illimmi taamaattunik sungiusaasarneq qanoruna ila oqarpoq ukiut qulingiluat sungiusaasorisimallutit. Taamatut sungiusaasarneq qanoruna ilinnut isumalik? Isumaqartorujuuvoq, ila meeqqat sammisaqartillugit, nuannisartillugit, taava sungiusarnertut isiginagu pinnguarnertut imaluunniit tassami. Meeqqat nuannisaruni pingaarnerpaajuvoq. Taava isumaqassapput pinnguaannarlutik kisianni naluaat qanoq assoroortiginerlutik. Yes. Illimmi langrendernikuuit? Ja, misilinnikuuara. Attaveqartussanngorpugut. Ja, tassa attaveqartussanngorpugut toqqaannartumik. Rina oqaluutilaassavarput. Hej Rina, ajunngilaq? Hej. Ilaana, ajunngilaq. Tikilluarit. Qujanaq. Illit arlaleriarlutit suloraarnermi Arctic Winter Gamesimut peqataanikuuvutit. Qanga ilaaqqaarpit? Siullerpaamik ilaanikuuvunga 2006-imi. Skaavini ujaasilaarama nutaanngitsuutikka aana trøjeqqaatiga. Nunanut nammisartunut peqataaqqaarama taamanikkut Alaskamukarpugut Arctic Winter Gamesimut peqataajartorluta. Pingasoriarlunga peqataanikuuvunga taassuma kingorna aamma 2008-mi 10-milu. Taava 2008-mi arsamut aamma toqqagaagaluarpunga, taava aalajangerneq ajulerninni arsami landstrænerip aperinikuugaminga. Medalje ataaseq pingasulluunniit. Okay, ajunngilaq. Badmintonimut ilaaginnassaanga taava. Ima, qanormi eqqaamasaqarfigiviuk ilaaqqaarnerit? Tassa inuusuttuaraaninni misiginikuusanni immaqa oqaannaraanni nuannernerpaat ilagivaat taamanikkut siullerpaarpaamik meeraallungali nunanut allanut unammisartunngorusuttuaannarnikuullunga. Taava siullerpaamik peqataagama. Taava taamanikkut marlunnik guldinnaappunga, taavalu miximi bronzinnalluta. Taamanikkut Facebookeqanngilaq, sianeriaannaanatalu, taamanikkut taama atortorissaartiginnginnatta. Taava eqqaamavara, sianerniaraangatta ima korteqaqqaarluta iluani tassa arpassuarlunga gangikkut pissartanngornikuullunga anaanakkunnut sianeriartorama. Taamanikkut malinnaaffissaqanngillat, toqqaannartumik isiginnaarutit malinnaasinnaanngillat. Sianerama tassa tusarsiisukassaallutik. Ingerlaannaq nuannappalussuaq, ataataga ingerlaannaq qummoroortartoriartorpalulluni. Misigisaq nuannersuarpoq taamanikkut. Taava Qeqertarsuarmut uteratta. Mittarfimmut atuartut tamarmik niuffiukaallutik, silataani qummoroortartortut, ilaquttagut paggataartut. Aatsaat taama tikinnermik nuannertigisumik. Tassa tamakkua taassuma kingorna aamma motivationitut pigisarnikuuakka, tikilluaqqusaasarnerput illoqarfeerannguatsinni nuannertagaarmat. Tassa tamakkuupput aamma inuusuttuaraaninniit timersornikkut angusaqarusutsitsisuusarnikkut. Arctic Winter Gamesikkut aallarnerfigalugu. Tassa Arctic Winter Games pissarsiaqarnanga massakkut ukiorpassuanngoreeraluartumik immaqa peqataaqqaarnerninngaanniit suli eqqaamasarpatit nuannertumik. Tassa massakkut oqaluttuarineraniluunniit nuannersumik misiginarpoq utersaarnarluni. Taama makkua suli pigivakka ila taamanersuarli. Ukiut 20-ngajassuit. Nuannersumik eqqaamasussaqarpikka. Medaljerpassuit taakku pinikuusatit, sorleq ilinnut pingaaruteqarnerpaava? Tassa ajugaarusuinnaavittartuugama soorunami taakkua kuultinnannertai nuannernerpaasarput. Katillugit arfinileriarlunga kuultinnannikuuvunga taakkunani unammiarnerni pingasuni, taava sølvi ataaseq bronzillu marluk taanna. Pingasuni medaljennattaqattaarnikuuvunga. Assaami. Arlaannik kaammattuutissaqarpit inuusuttuaqqanut inersimasunullu ukioq manna peqataasussanut? Kaammattuutigerusuppara peqataasut pissuserissaarlutik timersortartorpalaartumik takutitsilluassasut. Aamma tamakkua Arctic Winter Gamesimi isiginiarluarneqartorujussuusarput. Siullerpaamik unammiarama Saqqarmioqartarpoq. Taava fair playmik akissarsinikuuvunga, pissuserissaartunik tunniunneqartartoq. Taava kingullermi peqataagama 2010-mi aamma marlunnik pissarsinikuuvunga. Taavalu tassa pingaarnerpaavoq unamminernut piareersarluaqqinnaartarnissaq. Taava freerfinni immaqa arlaatigut, tassami allanut akuunissaq, unammisartut allat illersortarnissaat, nuannersumik silaannaqarnissaq. Tamanut kaammattuutigivara ukua Issittormioqatigut, naggueqatigut, aamma nuannersumik ilassiorlugillu nuannisaqatigissagaat Arctic Winter Gamesi aamma siunertarigamiuk Issittormioqatigullu qaninnerulissasugut, tassami taanna siunertaasarami. Taamaammat ataatsimoorluarisi, nuannisarisi, timersortartorpalaarlusi, misigisassarpassuupput Arctic Winter Gamesimi qaqugumulluunniit eqqaamajuaannagissasi. Regina, qujanarujussuaq Arctic Winter Gamesimi peqataasimanerit pillugu kingumut oqaluuserilaarsinnaagatsigu. Uanga ajunnginniarit. Tassa nuannerpasik. Aviana, Regina tusaallugu qanoq misiginarpa? Assut qilanaarnarpunga nammineq misiginissannut. Taavalu qanormaa. Assut qilanaarpunga aallarnissannut. Massakkut qilanaarnerulaalerpoq, soorlu qanilliartortoq. Medaljennaannissat anguniassaviuk? Anguniartussaavara kisianni sukkaruissappata taava ajunngilaq kingulliulaaraluarama kisianni suli anguniarpara. Tassa Nivi aammali eqqaavat Arctic Winter Gamesimi peqataanikuullutit. Illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk peqataanikuunerit? Nuannersorujussuuvoq. Uku nunat allat taavalu nunaqqatit ataatsimoornerujussuaq taanna, suli eqqaamasarpara kikkut angalaqatiginikuunerlugit, nunatsinninngaanniit maani ilisarisimanngikkaluarlugit angalanermi ilisarisimalikkat misigisat nuannersut takornariarnerit, unamminerit, soorlu. Immaqa suna tamangajaat eqqaamavara suli aamma. Aap. Misigisassat puiunaattorujussuuvoq. Taava illit Arctic Winter Gamesimi ilaaqqissinnaasuuguit peqataallutit. Ja. Peqataaqqissagaluarpit? Ja. Tassa aamma illit peqataanikuuvutit, illimmi suna eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa ataatsimoorneq. Unamminerit soorunami eqqaamasaqarfiupput kisianni aamma nunat allamik Issittormioqatigut taakkua naggueqatigut takunerit aamma nuannersuataarami aamma ilisarnartoqarami aamma eqqaamavara tassa 98-imi uanga peqataanikuugama ujakkaarnermut taamanikkut. Taava taassuma kingorna tassa Canada soqutigisorujussuanngorpara ilaatigut, taavalu ukiinikuullunga taakani 2000-imi. Taassuma taama kingorna aamma soorlu massakkut timersornermut suliannut aamma attuumasorujussuanngornikuuvoq Arctic Winter Gamesimi taakkua pissarsiakka maanga nunatsinnuuteramik aamma timersuutinik assigiinngitsunik ineriartortitseqataarusunneq, suleqataarusunneq taakkua soorlu ingerlalernikuuakka taava massakkullu soorlu Arctic Winter Games aamma piareersaatinni peqataasalerlugu. Taamaattumik pissarsiaq annertoorujussuusimarpasippoq taamanikkuminngaanniit aamma taassuma kingorna tassa malinnaarusaannalernikoorpasippoq AWG-rtarnernut. Pissanganaq. Joona, Nivi kiisalu Aviana. Qujanarujussuaq maani pulaarsinnaagassi Arctic Winter Gamesimilu iluatsitsilluarnissassinnik kissaaterujussuarpassi. Qujan. Qujan. Maanna sammisamut allamut saassaagut. Umimmaat 19-it ukiut qulit matuma siorna Ivittuut eqqaaniit Nanortallip eqqaanut nuunneqarput. Ukiut qulinngulillartullu nuunneranit umimmaat kisinneqartussanngorput. Taamani umimmannik nussuinermi peqataasoq suleqatitta Sika Frederiksenip eqqaamasalikkersaartippaa. Tassa taava uunga sisamat, uunga sisamat. Ukiut qulinngulerput uku umimmaat 19-it Ivittuut eqqaaniit Kujataanut nuunneqarmata. Uumasut nakorsaat taavalu piniarnermik akitsilliisoq taanna. Henrik Frederiksen nuunneqarneranni peqataasoq savaateqarfimmilu peroriartortoq ima eqqaamasalikkersaartipparput. Eqqaamasat nuannerseeqapput pissanganarallutillu. Uku soorlu nuna aatsaat tikillugu angalaffigisarput taavalu umimmalerineq aatsaat siullermik misigisaqarfigilerlugu. Eqqaamasat nuannersuusut Henriup oqaatigaa. Taakkunanullu ilaavoq angutit quliullutik umimmannik katersiniarnerminni ilungersorsimanertik. Ilungersunarsinnaasortaa assigiiaanngilarput. Siullermik umimmalerinermi taakku piniartutut soorlu pissuseqarlutik, taqisserlutik, orneriarlugit taava qanilligaangamik seqqertarlutik. Taava seqqeraangamik tuparrallutik umimmaat qimaaqattaramik. Taavalu una eqqersigaluaruni, aatsaat halv time tungaanut sinilertartigillutik eqqigaa. Taava taanna siulleriarami taava ilungersunartortaasut aapparivaat aamma. Assartorneri sinilertiffianinngaanniit taava usisuugunarpoq taamanikkut atorneqarpoq. Taava ammut assartortarnera angallammut. Taava akiarlutik pisaratta qujanartumik suuteqanngikkaluaratta tassani taava usisarmiut akiitsumik sanagami. Taava taamaasillutik akiitsoqarlutik ammukaasuuvugut. Qujanarsinnaasunilli aamma naammattuisarput. Sivitsulaareermat taakku assartueqattaarlutik ammut imaattoq umimmannik. Taava tassani umimmak ataaseq itilerpasilluni nikivinniarsarilersoq massakkut qungasiit qummoortareerluni taava imaattoq. Inuusuttut taanna ataaseq eqqaaniikkami arpalluni qimaalersoq taanna qimaagaluarami taava tungujorsimagatsigu makku uumasut nakorsaat histilerissat issuinermut taava ilagisarnikuullugit. Ingerlaannaq uanga niaqqutigeriarlugu nallarfigiinnarakku uumasut nakorsaat aggernissaata tungaanut. Taanna qimaapiloornera sumut qimaaniarsarissamaaraluarnerpoq taanna. Taanna illornalaartoq eqqaamavara. Ukiut qulit matuma siorna umimmaat 19-it nuunneqarput. 19-iniit qassinut amerlisimanissaat Henriup naatsorsukannersimavaa. Arnaviarpoq 12-uugami taavalu arfineq-marluullutik angitiviartaa. Taava tassani taakku aallaavigissagaanni kisimisaarakkit eqqoriakannerlugit taava ilimagisinnaavakka immaqa 94-iusimasinnaasut taamaallaat nikingassutaasinnaasut tallimaatiinnarlugit soorlu qanoq 89-iminngaanniit 99. Kisianni amerlanerissaginnut uanga eqqorigakkanninngaanniit pitsaaginnartussaasoq. Nanortalimmut toqqaannartumik attaveqassaagut. Attaveqarfigisussaavarpullu Thor Eugenius. Thor, oqarfigilaassavakkit siullermik mobiili parnaaqqatilaarsimarpasikkami, parnaarsaalaariarlugu assiliivittaa aaqqissinnaagaluarpat. Aaqqissinnaanngikkuni aamma taamaaliinnarlugu ajunngilaq. Ingila. Naamik, aappaani saateqqiinnarlugu. Yes, isiginnaartut eqqarsaatiginerullugit. Hallo, Thore. Hallo. Nanortalimmi qanoq ippisi? Ajunngilaq. Ja, tassa eqqaareerparput umimmannik kisitsisoqartussaasoq. Qaqugu-una kisitsisoqarniartoq? Tassa ullumi tassa kisitsisoqartussagaluarpoq, helikopterip ajutoornerani, peqquteqartumik piffimmi aalajangersimasumi ullulernagu kinguartoq. Aap. Tassa ilanngutassiami Hinnariup eqqartukannereerpaa, umimmaat qassit missaanni amerlisimassanersut. Ilissi Nanortalimmi qanoq naatsorsuutigaasigit umimmaat qassit missaanniissanersut? Ukiut marluk eqqarsaatigalugit, uanga ilimagisinnaavara 200-usinneqalersimassasoq. Aap. Apeqqutissakka kujalaarikka. Apeqqutit tullianut ingerlariarutta. Umimmannut illit arlaannik tassa attuumassuteqarputit arlaatigut. Qanoruna illit umimmannut attuumassuteqarpit? Tassa ukiut ingerlaneranni suleqarneraninngaanniit, nammineq gamerkutsinni alaatsinaattarpakka qanittut inuussisimanertut. Taavali ukiut marluk qaangiupput, umimmaat napparsimasut naammattoortugit kalerpiit ilisarnikuugakkit. Kisianni massakkut takusartagakku, oqarsinnaavunga ukiut marluk qaangiupput immikkoortut marluk 100 tungaanoortareeramik. Taava massakkut piffimmi kingullermi avissaartuserlutik inuussisimarpasileramik 30, 20 missaani immikkoortut uppuuneq peqqippaseqaat. Aap. Tassa taakku apeqqutigissamaarlugit umimmaat Nanortallip eqqaaniittut qanoq siammartiginikuusimanersut. Taanna maluginiarnikuuisiuk? Tassa Nanortallip akiatungeeraaniipparput aamma massakkut. Taanna una nunaminertut annertooq siammartiginikuuqaat. Angitivissat immikkoortiterput, piarartallit immikkut aamma taamatut inissisimarrapput ukiunerani. Ukiarneraninngaanniit uparnaq ilanngullugu angalaarnini, alaatsinaatarakkit taamatut siammarsimanerat. Aap. Tassa Kujataa savaateqarfiuvoq. Umimmaat savannut akornutaasarnerlutik. Tassa umimmaqarfik savaqarfiunngilaq. Umimmaat annertuut. Ikaarartoqartarsimanngikkuni uanga ajoqutaasut nalilersinnaanngillat. Aap. Thore, qujanarujussuaq toqqaannartumik taamatut attaveqarfigisinnaagatsigit. Kisitsilluarniarisi. Qujanaq. Maanna sammisamut allamut saassaagut. Qaammatip missaa qaangiuppat tassa poorskirtussaavoq. Poorskirnissaanut nuuteeqqamik saqqummersitsisoqartussaavoq. Taanna qilanaartuutigilaartariartigu. tusarneq. Maanna issiaqatigaarput Josef Lund Josefsen operamik erinarsortartoq, tikilluarit. Qujanaq. Tassa illit siullermeerlutit Post GCU-mik saqqummersitsilerputit nuuteeqqamik. Sooruna Post GCU-mik saqqummersitsilerpit? Misilinnikuunnginnakku Post GCU-tinik immiussillunga. Uku siulii 2014-imili Iitalu Iitaagaluartut saqqummersitsigatta juullisiumik saqqummersitsinikuuvugut. Taamanikkulli juullisiut uanga sisamat saqqummersereerpakka ulluinnarsiutillu porperpalaartorlu ataaseq. Taava siorna eqqarsaatigilerlugu nå. Allatut aamma Post GCU-t nuannerimmata tussiutit erinaallu. Eqqarsaatigeriarlugu tassa aalajangerpunga siorna soorunami aamma taakkua immiuttariaqassapput. Tassami nuannarisakka. Taamaattumik ukioq manna saqqummersitsissaanga. Tassa nassarpat saqqummersitassat. Qaqugu-una saqqummerniartoq? Aqagu Nuummi saqqummeqqaassaaq NC-mi tallimanngorneq arfininngorneq tuniniaavigissavakka aamma 29-ani 30-anilu marsip maani tuniniassaaq. Sinerissamut angallattussaagakku tuniniarlugu aamma. Uku ila tussiutitut imaluunniit erinarsukkatut taaneqarsinnaapput uku saqqummersitassat. Erinnat ilai arriinnerusarput immaqaluunniit ilai sukkanerulaarlutik. Una CD nuuteeraq suunerusunik imaqarpa? Tassa tussiutaapput Post GCU-tit anniarsiorfimmi aamma atorneqartartut tussiutit tassani immiunikuupput qulit. Aamma soormi taava taakku tassami imarissagait toqqarnikuuigit? Timmilu aalajangernialerata imaluunniit timmi pattallugit erinnat tusarnaartippai. Kisianni aamma soorunami uanga nammineq erinnat ilisimariikkakka, tusarnaarpakka misissuataarlugillu. Taava aamma arlaqarlutik soorlu siornatigut tusaanikuunngisakka kisianni nuannaralugit erinai. Taamaattumik erinnat taakku qulit aalajangiunnikuupput. Allattukkatsinni 15-iugaluarput taava kisianni soorunami nuannarinerpaasakka qulit tigunikuuakka immiutassatut. Toqqaruminaannikuua? Ja. Nuannersoqarnermik aamma ila siullermeerluni saqqummersitsilluni taamatut toqqagassanik amerlasuunik peqarami. Soorunami Post GCU-terpassuugamik. Aalajangeruminaalaarnikuuvoq sorlerpiaat toqqassanerlugit. Erinarsoqatigiit ilai soorlu saqqummersitsinialeraangami imaluunniit atuinialeraangami allannguilaarlutik pisarput. Illit uani qanoq pivit? Uani immikkuullarequtigivaa tassami. Islandermioq koncertmester symfoniorkesterini Islandimi siuttuat tassani aqutsisuuvoq. Taava nammineq aalajangernikuuai kikkut suleqatigissanerlugit. Agissat marluupput, agia anginerulaaq Agiarsuarlu. Taavalu Noqartilissuarmik inngerneqarlutik aamma pattagissamik. Taakkua soorlu immaqa siornatigut tusaasartakkagut Post GCU-tit siornatigut uku erinarsoqatigiit nipilersortoqarneq ajorput. Taamatut inngiorteqarlutik immiussanik tusaaneq ajorpugut. Taanna immikkuullarequtigivaa erinniarsuarpalaartunik inngiorteqarluta immiussaapput. Taava aamma ikinngutinnguara Katsi Kleist Eriksen taanna aamma immiusseqataavoq. Katsi qanoq ilillugu pissarsiariviuk? Tassa Katsi meeraallutalu atuaqatigiuaraq nalunagulu kinaasoq. Taamaattumik immiussissagama aalajangernikuuvunga eqqarsaatinnilereernikuuvoq Katsi immiusseqatigissallugu. Taamaattumik isumasiorakku peqataarusunnersoq qujanartumik aamma piumalluni peqataavoq, immiusseqataavoq. Nammineq kisimiilluni erinaq ataaseq atorpaa. Taava marluulluta tullerlugit atorpagut. Uku tussiakkatit arlaat ilinnut immikkuullarissumik isumaqarpat? Arlaqarput soorlu uangaana meeraallunga aanaga ilagisorujussuunikuugakku tukkusarlungalu, naalagiartuaannaratta sapaatikkut. Arlaqarput poorskip nalaani, poorskip tungaanut, poorskillu ullaavani naalagiarnermi erinnat taakkua tussiutit eqqaamasakka aamma nuannersut erinnat tassaniipput aamma. CD-mi maanna pisiarigaanni. Taava arlaannik aamma ilaqartoq. Ja, tassa oqarluaannaraanni ataatsimik pingasuupput. Erinnat tassa CD-taqarpoq. Taavalu musikvideo. Musikvideortaqarlutik taavalu aamma digitalimik, digital kodetaqarlutik. Tassa imaappoq mobilimut, iPadimut, bærbaarimulluunniit nuussinnaallutik erinnat taakkua una pisiarigaanni nuuteeraq. Digital kodetaqareerama uani kodetoortagassaq. Arlaqartarama aamma soorlu siorna saqqummersitsigama juullisiummik. Siullermeerlunga digital kodetaqartikkakkit. Paatsuungassat arlaqaramik eqqarsarlutik, nå, iTunesikkut, Spotifyikkut pisiassaasoq. Taava kisianni imaakkami namminerisaminik digital kodetaqareerami ukua. Una nuuteeraq pisiarigaanni aatsaat mobilimut, iPadimut taakkartukkakka nuussinnaagami taamatut. Taamaattumik una pisiareqqaartariaqarpoq pigilerniaraanni. Spotifymiinnavianngillat, iTunesimilu imaluunniit allani. Aatsaat nuuteeqqat nunguppata ukua immaqa aappaagu saqqummerumaarput taamatut. Josef, qujanarujussuaq pulaartorisinnaagatsigit, saqqummersitsilluarnissarnillu kissaappatsigit. Qujanarujussuaq. Maanna allarluinnarmut saalaassaagut. Alutornartumik naggasiuteqassaagut, ullorsiutit qiviarutsigit, ullumikkut ulloq tassaavoq februaarip ulluisa 29-at. Februaarip ulluisa 29-at ukiut sisamakkaarlugit pisarpoq. Taamaalilluni ullumikkut inuuillit isaasalerlugu ukiut sisamakkaarlugit inuuissiortartut oqaatigineqarsinnaallutik. Ullumikkut inuuissiortumut attaveqassaagut. Daisy Jeremiassen, pilluangaarit. Qujan. Ullumikkut inuuissiorputit, qanoq misigisimavit? Nalliuttarninnitut misigisimanarpoq kisianni malinnarluni persoorsiitigineqarnerusinga inunnut allanut qanoruna. Qanoq. Ukiut sisamat qaangiukkaangata aatsaat inuuissiortarputit. Meeraagallaravit inuuit qanoq atortarpisiuk? Meeraallunga ukiut sisamakkaarlugit nalliukkaangama soorlu februar 29-ani persoorsiitigineqalaartarpoq ekstramik soorlu. Upernavimmi peroriartornikuugama taava oqaannarani immaqa Upernavimmi tamarmik qaaqqineqartarput. Taava kisianni soorlu ukiut sisamat iluanni marsip aallaqqaataani nalliuttarama imannak nipaarsaarnerulaarluta. Taava ullumikkut qassiliivit? Qulingiluat. Taava soorlu oqartutit 1. marts, marsip aallaqqaataani taava nalliutsittarputit imminut 29-qanngikkaangat. Ja. Imannak angajoqqaama taanna toqqarnikuuaa marsip aallaqqaataani. Qanoruna. Paaserpiarnikuunngilara soorlu. Taava ullumikkut ulloq qanoq atorpiuk? Ullumi uiga aallaqqagami meeqqalli ulluinnartut atorneruvarput. Taava kisianni weekend ulluinnaariarmat aamma taava weekendi persoorseerumaarpugut meeqqalli. Taava uiga tikeriarpat aamma imaattoq ullorseeqqikkumaarlunga. Aa, unnuup sinnera qanoq pilersaaruteqarpat? Ilimanarpoq immaqa kammalaatigut maannarumaartoq. Arlaannik hyggerujorumaarpugut. Aa, qulaaluaniisutit fejrerniarlugu. Ja. Meeraannaagatta ullorsiorpallaanngilagut. Uiga tikipput ullorsiorumaarput. Aa, qujanarujussuaq akornusilaarsinnaagatsigit. Ja. Inuuissiorluarniarnalu. Ullornaalluariuk. Ja, qujan. Illeq taamaalilluta naammassinialerparput. Illermi aallakaatitsinitsinni maani studiami pulaartorisimasatsinnut ilanngutassiamilu peqataasimasunut kiisalu toqqaannartumik Missenterikkut attaveqarnitsinni peqataasunut qujanarpugut. Eqqaamallugu Illermi aallakaatitakkagut arajutsisimagukkit YouTubekkut isiginnaaqqissinnaagakkit. Unnussiorluarisi.